IFM News. Lokal. Idol John, please come in. Buenas General ni Sangguniang Panlansod Member ken Attorney RJ Fariñas no apay saan pay anaite iti medical allowance dagiti empleyado ti lokal na gobyerno iti syudad ti Lawag. Imbatad na anay pasapay laeng daytoy idi Marso 25 pagdagop ti 6 million pesos para iti allowance dagiti empleyado. Kinunana masapol ang madamag iti Local Finance Committee no anya ti bueno anaman a departamento tapnon no maamuan no na ti status na daytoy abanag. Malaksi ti daytoy ket kinunana no in kaso man asaan pa anay paay daytoy ket masapol ang amuan tinaykad ding schedule iti panangitid tapnon no amo dati aramiden da. May paligip adayting inisyatibo ket naprobaran iti babaeng Executive Order number 64 nga dayti pirma ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Makaawat digiti papay iti gobyerno ti 7,000 pesos a medical allowance iti tinawen tapos matulungan dagiti empleyado ti gobyerno makaala ka dagiti benepisyo manipul iti Health Maintenance Organization wenno HMO. Linggen tayo man diti paset ti na panagasarita. Mr. Chairman, it was brought to my attention, Mr. Chairman, that the medical allowance that we passed amounting to 6,496,000, we passed this last March 25 before the campaign period, Mr. Chairman, that it has not been given to the employees yet, Mr. Chairman. So with that, Mr. Chairman, may we ask the Local Finance Committee and the any agency or department, Mr. Chairman, the status regarding this medical allowance, if it has been given already or not, and when is the timetable for it, Mr. Chairman? Si paset ti panagsarita ni Sangguniang Panlansod Member ken Attorney RJ Fariñas. Damag iti syudad ti Lawag kadwa iti 99.5 Basan Lawag ay John 15 tatak or remen. IFM